hini nga naton nga Fiesta Grand Carnival. So, ini nga, yana, an mayor, waray pa kakadi, kay diri pa niya baybay. Tapos, ito pa naman, di ba, para niya nga tiuran, amo ito pagsiring niya nga di na niya makadi. Pero mapasyada hiya yana nga semana, nga niya karnabal. Kay gusto niya nga makapasyada hiya. So, an aton mga kasangkayan nga niya na, an aton mga sponsors, an aton mga sangkay ha media, an kita mga vlogger nga niya na, warm greetings sa iyo ngatanan. Salamat liwat han iyo pagkanhi. Pag-atender hini nga aton patron, Palo Grand Carnival. Yana amo an katikangan hiton aton usa nga vibrant celebration. Sana ini nga aton selebrasyon, ini nga karnabal, makahatag ini hin kalipay, makahatag hin pagkaurusa, nga hin dad-on liwat naton an aton mga pamilya nganhi ha karnabal para liwat an spirit han fiesta ini nga ma-feel nira. And usa liwat ini, papasalamat kita kan Mayor Matty Pinilla, an iya baga pagtugot nga magkamay-ada kita karnabal dinhi ha Palo. Diri la ini yana. An last year, may-ada gihap kita, pero yana mas dako, mas grande iton aton karnabal yana. And I am sure iton aton mga taga-Palo malilipay, and pwede liwat nira magdara an aton mga bisita nga makanhi ha Palo, makaka-witness hit aton maupay nga karnabal dinhi ha aton. Di ba, an aton liwat mga organizers, an aton mga workers, an nag-set up hini nga karnabal. An aton mga, papasalamat kita nga gindara nira ini nga mahusay nga mga rides dinhi ha aton. And I hope nga ngatanan nga aton mga bisita, mga taga-Palon-on, kumanhi mag-witness hiton aton karnabal. Katapos liwat, gin-imbita liwat naton hira nganhi liwat kumaon han aton mga barbecue stalls. Damo an aton barbecue stalls, magrasa nga mga barbecue, matitilawan mga food stalls dinhi ha aton. Plus, it iba pa nga mga snacks, may-ada gihapon. So again, ha iyo ngatanan, thank you, thank you very much, and advance happy fiesta. Ayan, thank you very much, Honorable Board Member Wilson Uy. Of course, para po sa hindi mga nakakakilala, si Sir Wilson Uy po ang ating board member sa ating first district of Leyte. Hello, Sir Wilson. Thank you very much. I bow to you through Christ our Lord. Amen. Ayan, congratulations sa ating Grand Carnival Grand Opening, especially to Ma'am Madeline Villarreal, our manager. And of course, the other manager also, magandang gabi po. And of course, sa ating mga vloggers na nandito ngayon, thank you very much at pinaunlakan po ninyo ang aming imbitasyon. Maraming salamat po. And of course, to our official catering, we have Sal's Restaurant. And of course, the very beautiful Miss Jake Tatoy. Hindi lang pang-Tacloban, pang-Leyte na rin. Omnipotence na umattend po kayo dito ngayon sa amin. Maraming salamat po. And of course, pwede na po tayong kumain. Ayan, thank you very much, Mare. Magba-vlog ka ngayon. Correct.